Amin. Lxir fell-awen, azul fell-awen, lehna n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. S lferḥ d ameqqran daɣen i nemlal-d ass-agi, ad nesɛeddi akka lewqat daɣen akked Sidi Ṛebbi, ama di leḥmadi, ama di faruq n wawal-is. Nettmenni, nessaram di Sidi Ṛebbi daɣen, vraiment, d ayen ara ɣ-d-fken afud, d ayen vraiment akka i ɣ-ifken lǧehd i wakken ad nkemmel wa ndum akked Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Tagi, vraiment, ad ken-necdeɣ, ad nedduklet, ad neẓẓallet, ad nerret lewqat ar gar ifassen n Sidi Ṛebbi, ad nessutret tiltin n Sidi Ṛebbi, ad yili gar-aneɣ s Ṛṛuḥ-is, i wakken d netta daɣen ara iwellhen lumuṛ, daɣen d netta ara d-ifken akkagi une direction ɛla ḥsab n lmeqsud-ines. Amin. Alléluia. Sidi Ṛebbi, nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik. Sidi Ṛebbi, ad ittubarek yisem-ik, lɛaḍima-inek, ay Ameɣlal di lqaɛa am akken deg igenwan. Sidi Ṛebbi, neddukel-d d arraw-ik, a Ṛebbi, nebɣa-k, nessuter, a Ṛebbi, wakken ad tiliḍ gar-aneɣ s Ṛṛuḥ-ik, ay Ameɣlal, a Ṛebbi, wakken d kečč ara ibarken lewqat-agi ara d-nidir yakk. Sidi Ṛebbi, ama d leḥmadi, Sidi Ṛebbi, ama d faruq n wawal-ik. A Ṛebbi, nebɣa seg wul-nneɣ, a Ṛebbi, ad k-nessali leḥmadi-nneɣ, a Ṛebbi, am usfel-nni zeddigen, a Ṛebbi, am rriḥa-nni, Sidi Ṛebbi, i ifazen, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, qbel, a Sidi Ṛebbi, leḥmadi-nneɣ tameddit-agi. A Ṛebbi, qbel, a Sidi Ṛebbi, ccekran-nneɣ, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Ṛebbi, barek leṣwat-nneɣ, barek a Ṛebbi ulawen-nneɣ, barek a Ṛebbi talqayt-nneɣ, a Ṛebbi, wakken ayen akk ara d-iffɣen seg-neɣ, a Sidi, ad yili d ayen ara yessalin di ccan-ik, a Yasuɛ. Xaṭer tuklaleḍ, xaṭer d kečč i d agellid, xaṭer d kečč i d Ṛebbi, xaṭer d kečč i d-ikkan akk sennig akk wayen akk yellan, ay Ameɣlal. A Ṛebbi, s tidet, a Ṛebbi, nebɣa akkagi seg wul-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ad d-nessufeɣ leḥmadi i ifazen. A Ṛebbi, ili-k gar-aneɣ di tlemmast-nneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Ṛebbi, nerẓa deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Ṛebbi, toute force, a Ṛebbi, toute opposition, a Ṛebbi, ad d-ikkren tameddit-agi d axṣim, a Ṛebbi, wakken ur k-nettɛebbid ara, a Ṛebbi, wakken ur k-nettḥemmid ara, ay Ameɣlal. A Ṛebbi, renouvelle, a Sidi Ṛebbi, deg-neɣ, a Ṛebbi, leḥrara tajdidt, a Ṛebbi, liman ajdid, a Ṛebbi, wakken vraiment ad k-neɛǧeb, ay Ameɣlal, tameddit-agi. Ṛebbi, mebla liman, ula d yiwen ur k-itteɛǧab, a Sidi. Sers-d afus-ik, a Sidi Ṛebbi, deg yimawen-nneɣ. A Ṛebbi, wakken ad d-ffɣen lehdur iẓiden, lehdur, a Ṛebbi, i ifazen. A Ṛebbi, yessalin di ccan-ik, a Yasuɛ. Alléluia. Ḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, ay Ameɣlal. A Ṛebbi, d ṣṣeḥ ma yella nemlal-d dagi. A Ṛebbi, nemlal-d deg uxxam-ik, a Ṛebbi, wakken ad k-neɛbed. Wakken ad nessali di ccan-ik s tidet. Alléluia. Vraiment, nedduklet akka s ccna-agi. Snin nemlal-d deg uxxam-ik, i wakken ad k-neɛbed, a Yasuɛ. Yuklal Ssid-nneɣ. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw, wakken ad k-neɛbed. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw, wakken ad k-neɛbed. Nemlal-d deg uxxam-ik, aql-aɣ nezzi-d d agraw, Sidna Ɛisa, ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, akken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, akken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, Sidna Ɛisa, ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Ad nerfed ifassen ar ɣur-k, tamuɣli-nneɣ ar ɣur-k, akken ad k-neɛbed. Ad nerfed ifassen ar ɣur-k, tamuɣli-nneɣ ar ɣur-k, akken ad k-neɛbed. Ad nerfed ifassen ar ɣur-k, ad k-neɛbed, ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, akken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, akken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, Sidna Ɛisa, ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, akken ad k-neɛbed. O, ṣaḥḥit a Yasuɛ. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, akken ad k-neɛbed. Terriḍ-aɣ d iḥeqqiyen, tefkiḍ-aɣ tilelli, Sidna Ɛisa, ad k-neɛbed. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Ad k-neɛbed, ad k-neḥmed dima. Alléluia. Sidi Ṛebbi, tanemmirt ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Ṛebbi, mi s tidet, Sidi Ṛebbi, tettwaliḍ-aɣ-d d iḥeqqiyen ass-agi di mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. A Ṛebbi, tanemmirt ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, xas nettwali iman-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, diyaɣ. A Ṛebbi, xas, Sidi Ṛebbi, tikwal nettezzem iman-nneɣ, tikwal aɛdaw yettezzem-aɣ, ma Sidi Ṛebbi, kečč, Sidi Ṛebbi, ur ɣ-tettezzmeḍ ara. A Ṛebbi, tettwaliḍ-aɣ-d d iḥeqqiyen, ay Ameɣlal. A Ṛebbi, ɣef wayagi nebɣa ad k-d-nṣaḥḥet. Nebɣa, ay Ameɣlal, ad k-d-nini tanemmirt. A Ṛebbi, nebɣa ad nerr tajmilt i keččini kan weḥd-k, a Yasuɛ Lmasiḥ. I kečč i yefkan tudert-ik fell-aɣ. I keččini i isebblen tarwiḥt-ik ɣef ddemma-nneɣ nekkni, i wakken ass-agi ad nettusemmi d iḥeqqiyen di mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. A Ṛebbi, ɣef wayagi tuklaleḍ, ay Ameɣlal. Tuklaleḍ ad k-neɛbed s wayen akk yellan deg-neɣ, s tezmert-nneɣ akken tella, s leɛqel-nneɣ akken yeṣfa, ay Ameɣlal. Tuklaleḍ, Sidi. Tu es digne d'être adoré, Jésus. Tu es digne d'être loué, Jésus. Oh, sois béni. Tazmert-iw akken tella, s wul-iw akken yeṣfa, s leɛqel-iw akken yelha. Bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ dima. S tezmert-iw akken tella, s wul-iw akken yeṣfa, s leɛqel-iw akken yelha. Bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ dima. A Ṛebbi ɛzizen, nekkni fell-ak. rabasindi ki ya mama baba basaya. O reme mama shonde liki ya la la basonde ribishi la kaya mama baba. O tuklaleḍ a Sidi Baba Ṛebbi ɛziz. Tuklaleḍ ad k-neɛbed a Sidi s wayen akk yellan deg-neɣ ay Ameɣlal. A Ṛebbi, s tezmert-nneɣ, s leɛqel-nneɣ, s wul-nneɣ, s imeslayen-nneɣ, s lecɣal-nneɣ ay Ameɣlal. A Ṛebbi, tu es digne, Jésus. A Ṛebbi, tanemmirt ɣef ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi, i ɣ-d-teǧǧiḍ d amwanes. Tanemmirt ɣef ṛṛuḥ-ik i ɣ-d-teǧǧiḍ, d netta ara ɣ-yawin, d netta ara ɣ-inehṛen deg ubrid n tidet, ay Ameɣlal. Tanemmirt ɣef ṛṛuḥ-ik i d-teǧǧiḍ d amɛawen-nneɣ, a Yasuɛ. O, tettubarkeḍ a Ṛṛuḥ Iqedsen, kečč i izedɣen deg-neɣ. Tanemmirt imi s tidet d kečč i d tafat n wallen n wulawen-nneɣ. D kečč i ɣ-d-ittaken lewhi, d kečč i ɣ-ittawin di lmeqsud-inek. Nous te bénissons. Oh, à toi seul la gloire, la puissance, l'honneur, Jésus. Lɛaḍima i keččini kan weḥd-k, Baba-tneɣ. Keččini a Yasuɛ, keččini a Ṛṛuḥ Iqedsen. Ɣef wayagi d kečč kan ad d-nini d kečč i d agellid, ulac wayeḍ. Kečč d agellid-nneɣ, ay Ameɣlal. Kečč d agellid n ddunit merra, a Yasuɛ. Yal tagecrirt ad teknu zdat-k. Yal iles ad d-yeched, u ad d-yini d kečč ay d agellid, kečč i d Ṛebbi yeddren. Alléluia. Agdud-ik, a Yasuɛ. Barek arraw-ik d yessi-k, ay Ameɣlal. Barek tura agdud-ik, a Sidi-nneɣ. Kečč d agellid-nneɣ, kečč d agellid-nneɣ, kečč d agellid-nneɣ, kečč d agellid-nneɣ. O, d kečč i d agellid-nneɣ, a Yasuɛ. Barek agdud-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. Barek agdud-ik anda ma yella, ay Ameɣlal. O, tazmert n Ṛṛuḥ-ik ad tacar yal yiwen deg-sen, ay Ameɣlal. Anda i llan akk warraw-ik d yessi-k, a Ssid-nneɣ. O, neḥwaǧ-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, di tudert-nneɣ. Neḥwaǧ tazmert n Ṛṛuḥ-ik, ay Ameɣlal. Xaṭer s yis i nesnekmalay ayen ifazen, ayen igerrzen, ay Ameɣlal. Bla kečč ur nezmir ad nexdem acemma, a Sidi. Ula d leḥmadi-agi-nneɣ, d kečč i ɣ-d-ittaken tazmert, d kečč i ɣ-d-ittaken lebɣi i wakken ad k-neɛbed. Oh, bénis ton peuple, Seigneur Jésus. Barek agdud-ik, ay Ameɣlal. Barek lexṣaṣ n wegdud-ik. Barek ṣṣeḥḥa n wegdud-ik, a Yasuɛ, anda ma yella. Dans le nom de Jésus. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ imqeddes. Alléluia. I keččini ccan d lɛezz d lɛaḍima, ay Ameɣlal, si tura i dayem, ɣer lɛezz. Alléluia. Amin. Amin. Ssid-nneɣ ifaz, Ssid-nneɣ igerrez, s yis i k-id-s i nxeddem neɣ i nesnekmalay ayen ifazen, d netta i d tazmert-nneɣ, d netta i d leḥṣin-nneɣ, d netta i d kullec-nneɣ. Ɣef wayagi tajmilt ad tuɣal i netta kan weḥd-s, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amin. Tarbaɛt leḥmadi, ad ken-iḥrez Ṛebbi, tanemmirt-nwen, ad ken-ibarek Ṛebbi. Merci ɣef kullec. Ṛebbi, mebla ccek, yeqbel leḥmadi-nneɣ, yeqbel iseflawen-nneɣ. Ɣef wayagi yelha ad nili akkagi di tlelli, ad nili akkagi vraiment di ṭṭmana, belli Ṛebbi isell-d i tẓalla, belli Ṛebbi yettnubu-d i lexṣaṣ-nneɣ, belli Ṛebbi daɣen yettili yid-neɣ di mkul taswiɛt, di mkul lweqt. Ayen vraiment i d-yersen ɣef wul-iw, bɣiɣ ad t-id-ferqeɣ yid-wen, d ayen akka umi semmaɣ amek ara nesteɣleb ar iḥulfan n tuzzma, ɣef iḥulfan n tuzzma. S trumit, d ayen umi neqqar comment vaincre le sentiment de culpabilité, tuzzma. Acḥal n warraw n Sidi Ṛebbi, acḥal di yessi-s n Sidi Ṛebbi ttidirent ugur-agi neɣ ttidiren ugur-agi n tuzzma. Annect-agi d ayen i ɣ-ittaǧǧan, yettawi-yaɣ vraiment ad nidir di lxiq, ad nidir di ddiq. Yelha, tella tuzzma i ɣ-ittawin ar tuba, d ayen ifazen, d ayen igerrzen. Mais tella tuzzma i ɣ-yessexdam uɛdaw ar lǧiha-nneɣ, neɣ ahat tikwal d ul-nneɣ i yettezmaɣ, annect-nni yettawi-yaɣ-d nettidir daxel le stress. Bien sûr, mebla ccek, d imdanen ay nella, nedneb, u mazal ad nedneb, mazal ad neɣli di ddnub, mazal ahat ad nexdem ayen n diri. Mais annect-agi ur ilaq ara, ma yella Ṛebbi ittekkes-aɣ tuzzma seg wulawen-nneɣ, ur ilaq ara ad yili d tawwurt i wakken i dɣa ad nxeddem ayen n diri mebla cceḥḥa. Mais yelha ad d-nawi s lexbar tuzzma, ma yella teṭṭef-aɣ, yella wi d-ikkan s-nnig-s, wagi d Yasuɛ Lmasiḥ. En Christ, même les péchés les plus odieux, imi ddnubat i nxeddem d imeqqranen, ahat d ayen akkenni nettǧal belli Ṛebbi ur ɣ-d-ittsemmiḥ ara, d lmuḥal. D ayen akka i ɣ-d-ittbanen ahat neqqar-as wagi d lmuḥal ad t-isemmeḥ Ṛebbi. Mais bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli Ṛebbi, idammen n Yasuɛ Lmasiḥ mmuten ɣef ddnub yellan, meqqar neɣ mecṭuḥ. Lmasiḥ yusa-d seg igenni, iṣubb-d lqaɛa-agi, yuli ɣef umidag s lebɣi-ines ɣef ddemma n ddnub i icekkben talsa. Ɣef ddnub-ik keččini, ɣef ddnub-im kemmini. Donc, ma yella ass-agi yettidireḍ daxel n tuzzma-agi, err udem-ik, dewwer udem-ik ɣer Ssid-ik, ɣef Yasuɛ Lmasiḥ i yemmuten fell-ak, netta ara k-d-ifken lǧehd, d netta ara k-ikksen tuzzma daxel n wul-ik. Awal n Ṛebbi yeqqar-aneɣ di tebṛat tamezwarut n Yuḥenna, aḥric amezwaru, tabṛat tamezwarut, aḥric wis sin, taṣeddart yiwet, taṣeddart tamezwarut. Yenna-yak wawal n Sidi Ṛebbi, ces choses afin que vous ne péchiez point, et si quelqu'un a péché, ma yella yiwen deg-neɣ yedneb, ma yella yiwen deg-neɣ yecceḍ, yezmer lḥal teccḍeḍ, yezmer lḥal kečč neɣ kemm teccḍeḍ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ma yella tuzzma-nni tḥerrek akkagi tura, ul-ik ad k-ittkundani, ul-ik ad k-ittezzem, cciṭan ad k-issewɛed, imi tɣelḍeḍ, imi tdenbeḍ. Mi bɣiɣ ad k-id-smektiɣ, ad k-d-iniɣ lexbar yessefraḥen. Ass-agi, yella yiwen umi neqqar d bugaṭu-nneɣ, d Yasuɛ Lmasiḥ. La deuxième partie du verset, yenna-yak, ma yella yiwen yeɣleḍ, yenna-yak, nesɛa yiwen n bugaṭu, atan ar tama tayeffust n Baba-tneɣ d aḥeqqi. Tesɛiḍ kan ad tendheḍ, ad d-naweḍ ar ɣur-s, tesɛiḍ ad terreḍ tamuɣli-k ar ɣur-s. Netta atan deg igenwan, Yasuɛ Lmasiḥ, i yefkan tudert-is fell-ak, fell-am. Yasuɛ Lmasiḥ i yefkan idammen-is, i isebblen idammen-is fell-ak, fell-am, ass-agi atan d bugaṭu ɣer tama tayeffust n Baba-tneɣ, d netta a ɣ-ikksen s kra n tuzzma neɣ s kra n weswad ara d-ixleq deg-neɣ weɛdaw, winna i yettusemman l'accusateur. D ayen ara d-tafem di tebrat Uweḥḥi, aḥric wis 12, taseddart tis 10, tzemrem ad teɣrem après. Yettusemma d l'accusateur, d win iswadayen. Ad yebɣu ad d-issers akk lhemm n ddunit fell-ak. Ad tɣelḍeḍ, ad teccḍeḍ, ulac uɣilif ma teccḍeḍ, ulac uɣilif ma teɣliḍ. Mais d acu yesɛan azal? Ur ttaǧǧa ara i weɛdaw ad k-yezzem, ad k-yeǧǧ ad teqqimeḍ di lqaɛa. Kker-d ɣef yiman-ik, err tamuɣli-k ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Ḍewwer udem-ik ar ɣur-s, ẓẓal, qarr-d s ddnub-ik, qarr-d s wayen txedmeḍ, netta yewjed i wakken ad k-isemmeḥ, u ad k-yeɛfu, u ad k-yessazdeg si mkul lbaṭel yellan deg-neɣ. Akka i t-id-iqqar wawal-is, d awal-is i ɣ-t-id-iqqaren. Un chrétien, llant kra n les étapes, amasiḥi, neɣ kečč kemm yellan d mmi-s d yelli-s n Ṛebbi, llant kra n les étapes, ilaq ad tent-id-nidir i wakken tuzzma-agi ur tettsuɣ ara amkan-is daxel n tudert-nneɣ. Tanqiḍt tamezwarut, d acu ara nexdem? Yewwi-d fell-aɣ ad nkunfisi, ad nbedd zdat n bugaṭu-agi i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-nqirr s wayen nexdem diri-t. Awal n Ṛebbi yeqqar-aɣ-t-id, Dawed d win vraiment yettidiren annect-agi, Dawed d win vraiment ur yestehzayen ara deg wayen yeɛnan lecɣal-agi di tudert-ines. Tessnem Dawed d argaz d win i yellan i yettusemman d argaz ɛla ḥsab ul n Ṛebbi, meɛna mi ara nmuqel, mi ara nuɣal lecɣal-is, d argaz i yeznan akked Batciba, icehwa-tt-id, yezna akid-s, yexdem ddnub meqqar, meɛna ur yeqqim ara dinna, mi Dawed d win yettqerriben ar Sidi Ṛebbi, yettkonfisi-d ddnubat-ines. Dawed yeqqar-as deg uhlil-agi, ahellil 32, 32, aḥric, ahellil wis 32, taseddart tis 5. D acu s-yeqqar Dawed? Yeqqar-as: "Je t'ai fait connaître mon péché." Ibedd zdat n Sidi Ṛebbi, yeḥka-yas ɣef ddnub-ines, ɣef wayen ixdem, yenna-yas: "Ur ffireɣ ara akk ayen xedmeɣ." Lmeɛna-s yeqqim akked Ṛebbi, yenna-yas: "Zniɣ", yenna-yas: "Ukreɣ", yenna-yas: "Xedmeɣ ta, xedmeɣ ta." Yenna-yas: "Nniɣ-d, beggneɣ-d yakk ayen i d-xedmeɣ ay Ameɣlal zdat-k." Beɛd amek i wen-d-nniɣ, Ṛebbi mačči d win yessusumen, Ṛebbi mačči d win ara k-izzmen ma tqerrbeḍ ar ɣur-s, mi d win ara k-yeɛfun, d win ara d-issersen lehna-ines daxel n wul-ik. D win ara k-id-yacaren s leḥmala-ines, ad tqecceɛ s kra n wayen akk yellan d tugdi neɣ d tuzzma. Dawed d win ur yettcuḥḥun ara di lecɣal-agi, ur yesxaṣṣay ara di lumuṛ yecban wigi-agi, même deg uhellil wis 139, taseddart tis 23, tis 24, Dawed yeqqim zdat n Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "Ssenqed-iyi-d ay Ameɣlal, muqel-d ar telqayt n wul-iw." Yenna-yas: "Muqel ixemmimen-iw." Yenna-yas: "Muqel-d abrid-iw ma yella ur yeṣfi ara, awi-yi-d ar webrid yelhan. Yelha di lewqat-nneɣ n tuzzma, di lewqat-nneɣ ma yella ul-nneɣ yettezma, ad naẓ ar zdat n Sidi Ṛebbi. Dawed yeqqar-as: "Même a Sidi Ṛebbi, smekti-yi-d ddnub ahat ttuɣ ur t-id-konfisiɣ ara, ilaq ad k-t-id-konfisiɣ, xaṭer ay imeɛzuzen teẓram ddnub d acu-t." Mi ara nuɣal ɣer tektabt n Izayi 59, ad teɣrem si 1 akken armi d 4, yenna-yak d ddnub i d-yettilin d aḥebbas gar-awen d Sidi Ṛebbi. Ma yella nedneb ur nqerreb ara ɣer Sidi Ṛebbi i wakken ad t-nkonfisi, ddnub-nni yettuɣal d ṣṣur gar-aneɣ d Sidi Ṛebbi. Yettuɣal d aḥebbas i tẓilla-nneɣ gar-aɣ d Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi, qqim zdat n Sidi Ṛebbi. Qerr-d s wayen akk i txedmeḍ diri-t, s wayen akk ara d-temmektiḍ. Ayen ur d-temmektiḍ ara, ini-as i Sidi Ṛebbi di leɛnayet-ik, ayen ttuɣ, ɛfu-yi-t ay Ameɣlal, neɣ smekti-yi-t-id. Donc, tanqiḍt tamezwarut, i win ahat yettidiren di liḥala n tuzzma-agi, confesser, c'est très, très important. Ilaq ad nili d imdanen ara d-ittqirrin. Tis snat, c'est demander, ḍleb-as i Sidi Ṛebbi, amek i ak-d-nniɣ, ad issenqed ul-ik, ad d-iwali liḥala-inek, mačči lmeɛna-s ur k-issin ara. A Ṛebbi yeẓra-k, yeẓra talqayt-inek, yeẓra-k d acu-k, yeẓra-k d acu tettidireḍ, yeẓra kullec. Mais yesɛa, yecbeḥ, yelha mi ara tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, ad s-tḍelbeḍ: Sidi Ṛebbi, di leɛnayet-ik, ɛawen-iyi, ssenqed-d ɣer wul-iw, ay Ameɣlal. Donc, confesser et demander. Tis tlata, c'est de croire. Ilaq ad namen. Ilaq ad namen, ad namen ayen d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Amek akka d-nniɣ di tebrat n Yuḥenna tamezwarut, aḥric amezwaru, di tseddart tis 9, awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-aɣ-d, muqlet mliḥ ay imeɛzuzen, yenna-yak: "Si nous confessons nos péchés", ma yella nqerr-d s ddnubat-nneɣ zdat n Umeɣlal Sidi Ṛebbi, yenna-yak netta d imekdi, d aḥeqqi, i wakken a ɣ-isemmeḥ, u a ɣ-issazdeg si mkul lbaṭel, si mkul tɛeddiya. D awal-is i t-id-innan. Ur ḥeṛṛem ara iman-ik, ur ttaǧǧa ara i uɛdaw ad k-ikellex deg wayen yeɛnan timekdit n Sidi Ṛebbi ɣer lǧiha-inek, ɣer lǧiha-inem. Ṛebbi yenna-k ma yella, lmeɛna-s tella la condition, le si, lmeɛna-s c'est une condition, ma yella nuẓa ar zdat n Sidi Ṛebbi, amek akka yuẓa Dawed, ad s-neḍleb, ad s-nini: "A Sidi Ṛebbi, atan ad k-d-ḥkuɣ d acu xedmeɣ, atan d acu xedmeɣ diri-t, atan d acu xedmeɣ diri-t." A Ṛebbi d acu-t? A Ṛebbi yeqqar-d wawal-is d imekdi, a ɣ-isemmeḥ, u a ɣ-issazdeg si mkul tɛeddiya. Lmeɛna-s Sidi Ṛebbi ad d-issers lehna-ines daxel n wul-ik, daxel la conscience-inek, ad tiliḍ en paix di la conscience, ad tiliḍ en paix dans le cœur. A Ṛebbi ad k-d-ifk asteɛfu yakk s lekmal-ik, même di lǧessa-inek ad testeɛfuḍ. Ad k-ikkes tuzzma si daxel n wul-ik. Acu yelha ad d-nesmektit s wannect-agi, ilaq ad nkonfisit, ilaq ad neḍlebet, ilaq daɣen ad namen belli Ṛebbi d ṣṣeḥ, ay imeɛzuzen, isemmeḥ-ak Sidi Ṛebbi, isemmeḥ-am Sidi Ṛebbi. Ur ttaǧǧa ara i l'accusateur, i wagi yettezzmen, i yellan d cciṭan, ad k-yezzem. Ur ttaǧǧa ara ad k-d-issmekti ayen txedmeḍ diri-t, ad k-d-yini am wakken Ṛebbi ur k-ten-isemmeḥ ara. Mi kečč la réponse-inek ara s-tiniḍ i uɛdaw, mi ara d-izreɛ ixemmimen am wigi daxel n telqayt-inek, neɣ daxel ixemmimen-ik, ini-as Ṛebbi yenna-d wawal-is, Ṛebbi d imekdi ay yella, ur yettuɣal ara deg wawal-is, yewjed i wakken i yi-isemmeḥ, wa yi-yessazdeg si mkul tɛeddiya. D wagi d awal n Ṛebbi. Ma yella numen awal n Ṛebbi, annect-agi, a gma ɛzizen, ad d-iḍru, d annect-agi ara d-igyun s usteɛfu. En cas de sentiment de culpabilité à cause de péchés déjà confessés, abandonnés, il faut rejeter ce sentiment car il s'agit d'une fausse culpabilité. Tikwal acḥal d tikkelt, ay imeɛzuzen, annect-agi yettuɣal-d kan akkagi, c'est répétitif, ur nessawaḍ ara am akken, nettǧal am akken d nekkni ad d-isersen asteɛfu-agi daxel telqayt-nneɣ, nettǧal am akken d nekkni ay kksen iḥulfan-agi n tuzzma si daxel telqayt-nneɣ, ma ad d-iniɣ amen. Amen Ṛebbi, amen awal-is, ar d Ṛebbi ara k-d-ifken asteɛfu. Ṛebbi d imekdi ar wawal-is. Awal n Sidi Ṛebbi di le psaume 86, ahellil wis 86, taseddart tis 3 armi d tis 5, iqqar-as Dawed toujours: Ay Ameɣlal, ḥun fell-i. Ixaṭer aql-i ad ttsuɣuɣ ɣer ɣur-k deg yiḍ deg uzal, sferḥ-d tarwiḥt n uqeddac-ik, ixaṭer ar ɣur-k i n-ssuliɣ isuɣan-inu. D yiwen n ttawil, qerreb ar Umeɣlal, suɣ ar ɣur-s, ɛeggeḍ ar ɣur-s, Sidi Ṛebbi ad d-iḥun fell-ak, mebla ccek. Awal n Sidi Ṛebbi di tektabt, di tebrat n Iṛumyen, aḥric wis 8, taseddart tamezwarut, iqqar-ak: ulac tuzzma ɣef kra n win akk yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Kečč yellan ass-agi di Yasuɛ Lmasiḥ, keččini i yuɣalen d mmi-s n Yasuɛ Lmasiḥ, kečč i yuɣalen ass-agi d mmi-s n Sidi Ṛebbi, a gma ɛzizen, yelha ad d-tawiḍ s lexbar s tseddart-agi, ulac tuzzma fell-ak. Ulac tuzzma ɣef tudert-ik, d mmi-s d yelli-s n Sidi Ṛebbi ay telliḍ. Ḍleb-as i Sidi Ṛebbi ad d-ixleq daxel-ik lferḥ. Ḍleb-as i Sidi Ṛebbi ad d-ixleq daxel-ik lehna. Amek akka yettsuɣu Dawed, mačči aṭas n tseddarin i yellan. Ad tmuqlem, par exemple, di le psaume 103, ad teɣrem Dawed d win yessendahen tarwiḥt-is, tarwiḥt-is ahat tettezmit, mi Dawed yettɛawan iman-is, yettɛawan tarwiḥt-is, a Sidi, tarwiḥt-iw barek Ameɣlal Sidi Ṛebbi, atan yessutur-as i Umeɣlal, i wakken vraiment Sidi Ṛebbi ad t-id-imager, ad d-yerr lferḥ ar wul-is, ad d-isers lehna ar wul-is. Dawed ur yestehzayen ara di ccɣel-agi. L'Éternel est miséricordieux et compatissant. Ahellil 103, taseddart tis 8, d akessar, yenna-ak Ṛebbi d urḥim, Ṛebbi yeččur d leḥnana, ẓẓay, ireffu, yeččur d ṛṛeḥma. D wagi i d Sidi Ṛebbi ar lǧiha-inek. Mi ara tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi, Ṛebbi d urḥim ay yella. Mi ara tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi, Ṛebbi d bab n ssmaḥ ay yella. Mi ara tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi, Ṛebbi d bab n usteɛfu ay yella. Ur ttak ara awal i uɛdaw. Ur ttaǧǧa ara wul-ik ad k-yezzem. Ur ttaǧǧa ara i cciṭan ad k-yezzem. Ḍewwer udem-ik ɣer Sidi Ṛebbi. Ma yella ul-ik yettezmik, Sidi Ṛebbi yekka-d sennig wulawen-nneɣ. Akka i t-id-iqqar wawal-is ay imeɛzuzen. Yelha ad d-nawi s lexbar, nekni ass-agi d tixelqiyin tijdidin di Yasuɛ Lmasiḥ, akka i t-id-iqqar wawal-is di tektabt n Kurintus tis snat, aḥric wis 5, taseddart tis 17, yenna-k, nekni ass-agi di Lmasiḥ kullec d ajdid, ayen akk yellan d aqdim iɛedda, yekfa. Ma yella aɛdaw ad k-id-ismekti, ad k-yini, keččini d amednub, ini-as aha, ini-as ass-agi Lmasiḥ yettwali-yi-d, Sidi Ṛebbi yettwali-yi-d d aḥeqqi di Lmasiḥ-ines. Ma yella cciṭan ad k-id-ismekti, ad k-yini, keččini txedmeḍ tixnanasin, ulac wa k-yeɛfun, ini-as Ṛebbi isemmeḥ-iyi di Yasuɛ Lmasiḥ. S kra n wayen ara k-d-yini uɛdaw, neɣ s kra n wayen ara k-d-yezzem lǧessa-inek, tzemreḍ ad d-teddmeḍ awal n Sidi Ṛebbi, ad s-terreḍ d leǧwab i uɛdaw, netta yeḥṣa, yeẓra d acu s-tenniḍ. Nekni d ijdiden ass-agi di Yasuɛ Lmasiḥ. D taxelqit ifazen di Yasuɛ Lmasiḥ. D ayen igerrzen, d ayen ifazen, d ayen ur nezmir ara ad nxayel ara ɣ-ittraǧun ay imeɛzuzen d Sidi Ṛebbi. Faṛes tagnit, ma yella tettidireḍ di tuzzma, qerreb ar Umeɣlal Sidi Ṛebbi, Ṛebbi d imekdi, d aḥeqqi, i wakken ad k-yessazdeg, wa k-yeɛfu yal tɛeddiya yellan deg-k, yellan deg-i, yellan deg-m. Amin. Ken-iḥrez Sidi Ṛebbi, ad ibarek Ṛebbi ussan-nwen. Ttmenniɣ di Sidi Ṛebbi tesfaydim d ayen ara d-fken afud. Vraiment neẓẓallet akkagi Sidi Ṛebbi ad d-immager s ṛṛeḥma-ines, ad ɣ-ikkes akk ayen yellan d tuzzma daxel n tudert-nneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. A Sidi Ṛebbi, ay aḥnin, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, nqerreb-d ar zdat-k. A Ṛebbi, amek i d-yenna uqeddac-ik Dawed, a Ṛebbi, nebɣa ad k-d-nessuter ssmaḥ, a Ṛebbi, ɣef ddnub, ɣef tɛeddiya i yellan deg-neɣ, a Ṛebbi, ama d ayen neẓra, ama d ayen ur neẓri, a Ṛebbi, d leɛnaya-k, semmeḥ-aɣ, ɛfu-yaɣ, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, deg yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ Amqeddes, a Ṛebbi, ṣaḥḥit imi d tidet, d imekdi ay telliḍ, d aḥeqqi ay telliḍ, a Ṛebbi, s kra n win ad d-iqerrben ar ɣur-k, a Ṛebbi, ur tettarraḍ ara, a Ṛebbi, twejdeḍ i wakken ad ɣ-teɛfuḍ, wa ɣ-tessazedgeḍ, a Ṛebbi, si mkul lbaṭel, si mkul ddnub yellan deg-neɣ. Tajmilt d ccan d lɛaḍima ad uɣalen i keččini weḥd-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin, ay imqeddes. Amin. Amin, ken-iḥrez Ṛebbi.